Ira ci Kiraw. Aya, tini ri. So? Aya, aya. Ota. Ani, ini kita han han ta. Poyaw tayra wata maroray. Ini kita han han ta. Poyaw tayra wata. Ini. O faloco' ako saka mangalay ko tayra i lotok kira, nengneng saka ko to lotok haw. Aya, mikimad ho kako, fangcal tayra i lotok saka ko anini saka. Mangalay ko tayra i lotok kira, o faloco' ako. Tayra ko i lotok, ay, ira ko mama ako. Ira ko niyaro'an ako haw, sapakana ko to wawa ako, sapakana ko takowanan. Roma sato, ano ira ko niyaro'an ako, finawlan, pakaenen ako, fangcal to. Ira tini mahiya tini. Tini maolah ko fafoy tini. Tasacowa. Ira ko lalan nira, ira akin sa ira lotok ko makat kira. Ira ko lalan, paca'ay konini pakaynian nira, ano sa kita ano masamaan ko lotok, tatiih ko lotok. O lalan nira konini saan. Ira no talakal. Patedo caay ka saan, kilim saan, o lalan nira konini sa. Pakayni to no tayni cingra no sa ko faloco' haw. Tira mitalakal. Ini kisi. Aya, patah. Uray. Cilo, sapilaliw ko fafoy, mangcel, caay kalimad yo. So'oy saan. Kalotok.